Un di mi promé preguntanan lo tabata ta na gobièrnu: kon a para ku e komishon ku a keda enkargá pa hasi e kostenbate analyse pa loke ta trata e diferente opshonnan ku tin riba mesa aktualmente, ku a keda heredá di gobièrnu anterior, pa loke ta trata òf proyektonan nobo hotelero òf ekspanshon di hotelnan eksistente. Mi ta kere ta demas eigenlijk, pero ta bon pa subrayá ku hopi ta preokupá ku tin impakto, no solamente pa loke ta trata nos infrastruktura, pero ariba, por ehèmpel, e fondo di AZV, ku ya kaba tin un peso asina grandi ariba dje. Nos tin un grupo grandi ainda di hende desempleá, ku por haya e trabou ku ta asina nesesario pa por mantené nan mes i nan famia. I aki nan mi ke yega. Durante e reunion aki, mi lo ke hasi un apelashon fuerte ariba gobièrnu pa bin ku un maneho integral i pa algun aña. Ban pone un periodo di 5 a 10 aña. Un maneho kaminda e minister di enseñansa, e minister di infrastruktura i e minister di turismo tambe fiha kon nos tambe atendé ku e implementashon di e proyektonan aki. Na kiko mi ta referí spesífikamente? Na momentonan aki, sektor hotelero ta indiká ku nan tin un problema grandi pa yena e kuponan di trabou ku nan tin awo a base di grandura di sektor aki aktualmente. Si nos tambe sigui amplia e tereno na e tereno riba tereno aki, mi ta kere ku gobièrnu mester kuminsá sinkronisá e liña. E liña den sentido ku loke ku na momentonan aki ta saliendo for di EPB i EPI no ta yuda nos sera e buraku ku nos tin pa loke ta trata nesesidat di trahadó den sektor aki. Mi por bisa esaki ku tur firmesa, pasobra tur reunion ku nos tabatin, entre otro AHATA, nan ta keda enfatisá e nesesidat ku nan tin di personal profeshonal i personal den e funshonnan mas abou den organisashon. Na mes momento, nos ta reuní tambe ku e sektor di enseñansa i nan ta indiká ku nan graduadonan ta indiká hopi biaha no ta interesá di bai traha den sektor aki i nan ta usa komo argumento, por ehèmpel, ku nan no ke traha den weekends, nan no ke traha shift, etc. Dus nos tin un problema. Si nos tambe sigui krea kuponan di trabou ku nos lokalnan no ta dispuesto pa ehersé, nos ta kreando kuponan di trabou pa esnan desempleá den region. Anto, mi ta kere esei no ta e meta final di stimulá desaroyo ekonómiko.